Kandi n'ubu turayisubira wana sifiwe none ga itangazo mutege itangazo tuzamura ibiganza twangu tegera nawo kwa kidari da tutera haleluya haleluya wana sifiwe itangazo lihari tutumia abaramyi bose bari ku musozi wa Bwagezi ya mbere ya kabiri abaririmba ku giti cyabo turabatumiye baririmbira bose hamwe ama ministeri turabatumiye na soda turamutumiye wana sifiwe ikindi rindi shambo revera nawe asoba hari na kabiri no muvuga butumwa none tuzotangira kare saa 8 zuzuye usengera amasharimu n'icubahiro nako barambi kiti cyawe niko nabivuze rukura nabisobanura nabimaze Bwana sifiwe sana haleluya none abacuranzi bose bahano kuri umusozi nabo turabatumiye nukwanga tuzumvisha amajyimana turamye Imana turangiza dusengera abantu turangiza dutaye soda nawe uratumiye nimusushira kuri intebe z'abarefe tuzamura ibiganza byose Imana icuma haleluya zazamuka mbele wa msalaba nakiriyo zazamuka mbele wa msalaba nakiriyo muntu wese watanze ifaranga ahaguruke ngira tumusengere ngira ngo Imana ibahe umugisha muntu watanze ifaranga zazamuka mbele wa msalaba nakiriyo zazamuka mbele wa msalaba nakiriyo Bwana sifiwe amen kini gitaramo cha concert cyo kunezerwa Imana kasaba umuntu wese agerageza afata akamushware cyangwa Bibiliya cyangwa ikoti uri muri zamure twenge bazo mwigire imbere bavandi mwigire imbere gushaka ko tubanze ubu cyaterura dore papa solista ubu kinda zunguza akabona ndambe tyaje iruhande rwiwe akabona afite intebe nziza ayisheje nzica abandi ariko uzamura ikintu kimuvuge mu zazamuka ndebe wa musozi nakiriyo ndebe wa musaraba
mwitonde mbere. Imana ibahumugisha. Abantu mukiri mu gitaramo muzamura ibiganza. Tukwemera amen. Abandi ikintu kibagize no gushigikira. Amen. Iki kintu Satani yatunyaze. Timwabona. Kuyu mwana kuza twese tukamuha ibihumbi 10. Ntacyo zononye mu miryango yacu. Kandi ukamuha mwinga rimwe gacha gategura ikindi gitaramo tukamushigikira. Tugasa tukamuha ibindi bihumbi 10. Akurumva mwitonde peti. Mwitonde umva. Reba mukunda uyu mwana yatekereje ngo yandike ijambo rivuga ngo nzazamuka ndebe wa musaraba nakiriho. Yumva ko bisaba ubwenge. Aho nzazamuka subengere Hozana nzagira uta. Hoziyana mana nzakunamba. Akoyebe. Utekereze kuri iryo jambo. Uruma. Soda. Imana itizi ibintu byo gushigikira. Tugomba kuza twambura amahuzu amakoti tukayagurisha ku rwego rwo gushigikira abandi. Ejo natwe bakadushigikira. Yesu ashimwe cyane. Ahantu namwe ndaho igiterane cyabaye cy'ifaranga zandanga izo mfite cyangwa ngatanga izo nzoshaka. Dusubire rimwe musubire mwateye amatoroshi muyase neza muyazamuka. Muzine murena ndaka kuyo karimu. Muzine amatara yacu asanzwe. Mwase amatoroshi yepfo n'ino ruguru. Tuyazamure hejuru gusa. Tuyazamure hejuru rero. Iri inyuma Imana yomugisha n'imara umunezero umugize. Zazamuka yewe wa musaraba nagiye. Zazamuka